Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, balik lagi dengan channel saya. Oke, di sini saya mau coba running mesin terbaru dari kami ya. Oke, dari Abah CNC Majalengka. Ini mesin untuk tipe knockdown ya. Tipe mesinnya nanti kita coba di video langsung ya. Oke, Ran. Itu di plat gelombang ya, kita cek. Oke, ini hasil potongnya. Barusan di plat bejat ya, udah nggak rata. Oke, sip. Ini travel Z aksisnya lumayan tinggi karena memang kita desain meja untuk knockdown ya. Sebenarnya kelebihan meja ini kalau misalnya ibarat mau dipanjangin lagi, tinggal sambung SBR-nya aja sama rakir ya. SBR 16 panjangin aja. Untuk X aksisnya pun sama. Oh, ini untuk ukuran 1 lembar plat triplek ya. Oke, itu kontrolnya. Itu videonya, itu mesinnya dengan spek railing pakai SBR, itu udah pakai rakir juga, udah pakai rasio, meja kontrol dan lain-lain seperti yang tadi. Oke, itu bandrol agak lumayan juga kan. Itu masuk harga 58 ya. 58 juta dengan spek seperti itu. Oke.
untuk yang mau order silahkan, nanti ada di deskripsi WhatsApp ataupun telepon ya. Oke, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.